Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗне пуласси пӑруран паллӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче ҫӗнӗ витесем хута ячӗҫ. Хӑй мӑнаҫланакан паттӑра 2 кун ӳкернӗ. Ку ӗҫпе пике ҫӗршывра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Дон ҫинчи казаксем сылтӑм хӑлхара мӗншӗн алка ҫакса ҫӳренӗ? Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗ саккӑрмӗшӗсенче тӗнчипех пысӑк этнографи диктанчӗ ҫут ӗҫ акци иртет. Чӑваш Енре сӗтрен апат-ҫимӗҫ тӑвасси кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра 374 пине яхӑн тоннӑпа танлашнӑ. Ҫак хисеп пӗлтӗрхинчен икӗ процентран та пысӑкрах. Сӗт суса илессипе тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе те республика аван кӑтартусемпе палӑрать. Ку ӗҫре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансен шутӗнче Шупашкар тӑрӑхӗнчи Курак Чурачӑк ялӗнчи хуҫалӑх та. Унта пӑрусене ҫитӗнтермелли вите хута кайрӗ. Выльӑхсем те хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри сас пачӗ. Ял хуҫалӑха аталантаракансене влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те пулӑшсах пыраҫҫӗ. Если получается, значит, все работает. Но при этом, конечно же, и мы тоже через вот такое общение с вами всегда готовы подкорректировать, доработать, где-то прибавить, где-то убрать, с тем, чтобы продолжить дальше. Курак Чурачӑк ялӗнчи хуҫалӑхра пӑрусене ҫитӗнтермелли витене хӑйсен вӑйӗпе ҫӗкленӗ. Ҫапах та федераци хыснинчен тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма пултараҫҫӗ. Вы ферму обычно строили сами за свой счет, без государственной поддержки. И, надеюсь, это будет первая ферма, и вы получите первую господдержку. Напомню, при строительстве таких животноводческих комплексов республика возмещает 40% затрат. Курак Чурачӑк ялӗнчи хуҫалӑх малалла аталанать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем тепӗр вите ҫӗклеме никӗс ярӗҫ. Чурачӑкский организаци ку пирӗн чи пысӑккисенчен пӗри. Вӗсем паянхи куна кунта икӗ пин те пилӗкҫӗр пуҫ пысӑк мӑйракаллӑ выльӑх. Ҫулсеренех вӗсен ӗне шучӗ ӳссе пырать. Вӗсем ҫавӑн пекех ӗне суса илессипе те чи малтисенче, чи малтисен шутӗнче ӗнтӗ пирӗн округра. Хуҫалӑхра выльӑхсен шучӗ ӳссе пыни ӗҫлекенсем хастар пулнине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне кунта хальхи техника. Пӑрусене ҫитӗнтермелли витере те ҫӗнӗ хатӗрсем чылай. Юлашки технологисемпе тума тӑрӑшрӑмӑр. Автоматические шторы замуҫлакан халь, освещение ҫутӑ, кашни клетка ҫинче, кашни кормового стола эпир ҫутатса тӑрас терӗмӗр, чтобы ӗнесене комфортно пултӑр тесе, маччасе ҫӳллӗ турӑмӑр, чтобы ҫак витере сывлӑш нумайрах ҫӳретӗр тесе. Ҫынсене кӑна мар, выльӑхсене те хӑтлӑх кирлӗ. Ҫӗнӗ витере ҫичҫӗр алӑ пуҫ вырнаҫӗ. Вӗсене валли кунта пӗтӗм майсем пур. Ҫакӑн пек ӗнтӗ уже вентиляторсем ҫами лайӑхрах килсе лартма тӑрӑшатпӑр. Кашни ӗнене ҫуллахи вӑхӑтра вӗсене, чтобы халь ҫынсене кондиционер лартса параҫҫӗ, ӗнесене те ҫакӑн пек вентиляци туса вӗсене уҫӑ сывлӑш, таса сывлӑш вӗртерсе тӑрать. Ҫӗнӗ витере пӑрусенчен тӗреклӗ ӗнесем ҫитӗнӗҫ. Шупашкар тӑрӑхне кӑна мар, республикӑна та ял хуҫалӑх енӗпе ҫӗршывра пысӑк кӑтарту тума пулӑшӗ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ӗне сӗт нумай парасси ӑна еплерех тӑрантарнинчен чылай килет. Ку кӑна мар. Вӗсене ҫамрӑк чухне пӑру пулнӑ вӑхӑтрах тӗрӗс пӑхса ӳстермелле, кирлӗ витаминсем памалла. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Тарапай ялӗнче Коминтерн хуҫалӑхра ҫӗнӗ корпус уҫӑлчӗ. Пинте икҫӗр пуҫ валли ӗне вити инвестици пуҫарӑвне Хӗрлӗ Чутайсем туллин пурнӑҫларӗҫ. Ҫак корпус проектӑн юлашки объекчӗ пулчӗ. Унта вун виҫҫӗрен пуҫласа ҫирӗм тӑватӑ уйӑхри пӑрусем пурӑнӗҫ. Ку ҫӗнӗ телятника кӑҫал турӑмӑр эпир. Вӑл неттельский корпус теппӗр, ол чӑраллӑ пуҫ валли. Ку телятника туса пӗтернӗ май пирӗн коллектившӑн ку чи пысӑк уяв тесе каламалла. Мӗншӗн тесессӗн икӗ пин те вун ҫиччӗмӗш ҫулта эпир пӗрремӗш коровникне тунӑччӗ. Ҫав проекта эпир халь пӗтӗмпех туса пӗтертӗмӗр. Выльӑхӗ те вӑл витесем валли пирӗн халь ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ корпуса ҫӗклеме ҫӗр тӑватӑ миллион тенке яхӑн хывнӑ. Укҫа шучӗ хуҫалӑх ертӳлӗхне хӑратмасть. Мӗншӗн тесен вӗсен пур енпе те лайӑх кӑтартусем. Пирӗн паянхи куна ҫак ҫӗнӗ витесене тунипеле выльӑх шучӗ те нумай хӑпарчӗ. Паян пирӗн икӗ пин те пилӗкҫӗр ҫирӗм пуҫ. Ӗнесен шутне икӗ хут хӑпарттӑрмӑр. 420 пуҫчӗ, халь пирӗн 850 пуҫ. Сӗт сӑвассине вара 4 хут ытла хӑпартрӑмӑр. Кӑҫал 8000 ытла тонна сӗт суса, сутса пурӑнатпӑр тетпӗр. Ял хуҫалӑха аталантарма ҫамрӑксем вӑй хума килни ҫак ӗҫе ҫӗнӗ вӑй кӗртни чылай пулӑшать. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ те палӑртрӗ. Ҫак тӗслӗх ыттисене те ҫавӑн пекех ӗҫлеме хавхалантарать тата ҫамрӑксем валли ялти ӗҫ условийӗсене пачах урӑхла тишкерсе хӑйсен пурнӑҫне малалла шухӑшӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртес пирки шухӑшласа тата ман шутпа суйласа илме те самаях пулӑшса пырать. Коминтерн хуҫалӑх Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче малта пыраканнисенчен пӗри. Унта тӑрӑшакансем ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Хуҫалӑхра темиҫе ҫул вӑй хуракансене тав хучӗпе чысларӗҫ. Коминтерн хуҫалӑхӗ ҫулсерен ӗҫченлӗхӗпе палӑрать, ытти хуҫалӑхшӑн вара тӗслӗх пулса тӑрать. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? 6-7 ҫул каялла эсир пӗр ӗнерен 5500 литр суса илеттӗрччӗ. Халь 10 000 патне ҫитсе пыратӑр. Вот мӗн ылмашнӑ? Ҫав ҫынсемех ӗҫлет, ҫав хуҫалӑх, ҫав ертӳҫӗех ӗҫлет. Вот просто ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлани ҫӗнӗ технологисемпе и вот хӑвӑр та куратӑр, результачӗ те урӑхла. Хуҫалӑха ҫӗнӗ технологисем кӗртме, выльӑхсен пуҫне ӳстерме патшалӑх пулӑшнӑ. Фермӑра туса илнӗ ҫимӗҫсене сутса унта тӑрӑшакансен вӑтам ӗҫ укҫи те ӳснӗ, 48 пине ҫитнӗ. Ку, паллах, малалла вӑй хурса ӗҫлеме хавхалантарать. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тракторист, ертӳҫӗ, механик, завод ӗҫченӗ. Ҫак ҫынсем куллен кашни ҫемьен сӗтелӗ ҫинче ҫӑкӑр пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрхи ӗҫсем хыҫра. Курӑмлӑ ӗҫсем тунӑшӑн тата ял хуҫалӑх тытӑмӗнче нумай ҫул чунне парса тӑрӑшакан ӗҫченсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Ҫурхи ака-суха вӗҫленсен чӑваш халӑхӗ Акатуй кӗрлеттерет пулсан, кӗрхи ӗҫ пӗтсен вара кӗр сӑри вӗретет, унпа пӗрлех пӗтӗмлетӳ тӑвать. Кӑҫал ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченне кӑшт хумхантарчӗ пулсан та тухӑҫ савӑнтарать. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ӗҫченӗн кунне паллӑ тунӑ май унта вӑй хуракан 38 ҫын тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗ. Вӗсен шутӗнче тӗп хуламӑрти пӗрлешӳре тӑрӑшакан Надежда Леонтьева та. Унӑн кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ, ҫапах хумхану та палӑрать. Ӑна ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе Раҫҫей Федерацийӗн апат-ҫимӗҫ индустрийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята пачӗҫ. Леонтьевой Надежде Семеновне, главному технологу общества с ограниченной ответственностью «Чебоксарский ликеро-водочный завод». Эпӗ Шупашкарти ликер-водочный заводра 40 ҫул ӗҫлетӗп. 40 ҫул хушшинче сахал вӑхӑт мар, нумай вӑхӑт. Ҫӑмӑл ӗҫ пулмасть, конечно, нихҫан та. Ӗҫлеме тӑрӑшас пать. Ӗҫлесен, тӑрӑшсан, Турӑ пулӑшсан пурте пулать. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫулсерен вӑй илсе пырать. Ӗҫ пахалӑхӗ ӳсет, ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе, техникӑсемпе пуянланать. Ытти ҫӗршывпа та пирӗн республика килӗшӳсем ҫирӗплетет. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче туса илнӗ тухӑҫа унта ӑсатать. Пурнӑҫа ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтаракан ҫамрӑксем те йышланса пыраҫҫӗ. Эппин, ял хуҫалӑх тытӑмӗ шанчӑклӑ алӑра. Анастасия Сидорова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем 970 000 тонна тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Ку регион историне калӑпӑшлӑ кӗрсе юлакан виҫҫӗмӗш тухӑҫ пулӗ. Ҫулла типӗ ҫанталӑк тӑни те, топливо туянассипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем сиксе тухни те аграрисене хӑратман. Эпир пур тӗллеве те пурнӑҫларӑмӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫченӗсен кунне халалланӑ уявра. Кӗр мӑнтӑр теҫҫӗ. Ҫак каларӑш пӗлтерӗшне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ курав туллин кӑтартса парать. Лапам варринче хӑйне евӗрлӗ пичкерен ҫӗрулмийӗ те, кишӗрӗ, кӑшманӗ, купӑсти те тӑкӑнать. Вӗсенчен чи пысӑкки те йывӑрри – 350 килограмм ытла таякан кавӑн. Ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнче ҫитӗнтернӗ. Кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен аграри тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пӗр уява пуҫтарасси йӑлана кӗнӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе кӑҫал 330 000 тонна ҫӗрулми, 40 000 тонна техникӑллӑ культура пуҫтарса илнине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Выльӑх-чӗрлӗх продукцийӗ те пурне те ҫитмелле. Ҫавӑн пекех кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ уявсемпе тӗл пулусен шучӗ самай ӳсни те кӑмӑла ҫӗклет. Уявра производствӑпа экономика кӑтартӑвӗсене шута илсе хакланӑ чи лайӑх муниципаллӑ округсене палӑртрӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗ тухрӗ. Тӗп ҫитӗнӗвӗн паллисем вӗсем, тӳрех каламалла, районта паян пирӗн тӗслӗхлӗ илмелли хуҫалӑх пурри, вӑл Коминтерн хуҫалӑхӗ. Паян ҫак хуҫалӑх тӗслӗхӗпе ӗҫлесе пыракан ытти хуҫалӑх ӗҫченӗсем, вӗсен ертӳҫисем тата фермер хуҫалӑхпе хай пирки хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем. Цифрӑсене эс пулсассӑн каласа хӑвармалла. Чи малтан пуҫа килет шухӑш сӗт аш пирки пирӗн и чӑштырри пирки. Чӑштыр тусассипе пӗр иртнӗ ҫулхинчен вӑтам тухӑҫне те, пӗтӗмпе тусассине те ӳстертӗмӗр. Малтисен ретне Шупашкарпа Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсем те кӗчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вырӑнти тавралӑха хӑтлӑх кӗртме республика бюджетӗнчен 150 пин тенкӗ укҫа парӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗлӗве тӗрӗслеме онлайн мелпе 5 кун пур. Чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗ, 8-мӗшӗсенче тӗнчипех пысӑк этнографи диктанчӗ ҫут ӗҫ акци иртет. Вӑл Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен культурипе тӑван ҫӗршыв историпе паллаштарать. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн акци ҫӗршыври мӗнпур регионта пуҫланчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем диктант ҫырма Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Дон ҫинчи казаксем сылтӑм хӑлхара мӗншӗн алка ҫакса ҫӳренӗ? Таса Владимир тӗн йышӑннӑ чухне мӗнле хальхи хула тавралӑхӗнче шыва кӗнӗ? Скандинави ҫур утравӗнчен ҫывӑх хӗвел тухӑҫа ҫитмелли авалхи суту-илӳ ҫулӗ мӗн ятлӑ пулнӑ? Диктантра 30 ыйту, 20-мӗшӗ пурин те пӗр пек, 10-шӗ вара регионпа ҫыхӑннӑ. Ӗҫе пурнӑҫлама 45 минут уйӑраҫҫӗ. Этнографи диктантне ҫырма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ыйтусене хуравлама ӑна 20 минутран та сахалтарах кирлӗ пулчӗ. Диктанта хатӗрленнине, ыйтусем кӑсӑклӑ пулнине пӗлтерчӗ вӑл пирӗн ӗҫтеше. Акци пӗрремӗш хут 2016-мӗш ҫулта иртнӗ. Ун чухне диктанта 90 пин ҫын ҫырнӑ. Иртнӗ ҫулта акцие ҫӗршыври кашни регион 4 миллион ытла ҫын хутшӑнчӗ. Диктанта 184 ют ҫӗршывра пурӑнакансем те ҫырнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 32 пин ытла ҫын хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Чӑваш наци музейне чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче ҫитейменнисем кая юлман-ха. Чӳк уйӑхӗн 9-мӗшӗчченех акцие хутшӑнма май пур. 16 ҫул тултарнисем ҫакна ятарлӑ сайта кӗрсе ҫырма пултараҫҫӗ. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ куравччен пӗр кун юлчӗ, аса илтеретпӗр чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен центрӗнче Раҫҫей форум уҫӑлӗ. Унта Чӑваш Ен вӑй-хӑвачӗпе, унӑн культурипе тата ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма пулӗ. Йӗркелӳҫӗсем аслисене ҫеҫ мар, ачасене те ҫак курава явӑҫтарнӑ. Вӗсем валли мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратакан ҫынсем конкурс йӗркеленӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Чӑваш Ен ятне Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Виктория Федорова ҫӳле ҫӗкленӗ. Хӗрача кампа мӑнаҫланать-ха тата мӗншӗн ӑна симӗс тӗсӗн 10 тӗрлӗ сӗмӗ кирлӗ пулнӑ? Ыйтусен хуравне Юлия Адюкова репортер пӗлет. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кӗлӗмкасси шкулӗнче пӗлӳ илекен Виктория Федорова ҫул ҫӳреме, музейсемпе паллашма юратать. Хӑй мӑнаҫланакан паттӑра Василий Иванович Чапаева халалласа уҫнӑ музейра вара вӑл халиччен пӗрре те пулман. Граждан вӑрҫин паттӑрӗ ҫинчен хӗрача самай пӗлет. Ҫавӑнпа конкурс валли шӑпах ӑна ӳкернӗ. Ку конкурс ҫинчен пӗлсенех манӑн пуҫра унӑн сӑнарӗ килсе ҫитрӗ. Мӗншӗн тесен эпир ун ҫинчен шкулта питӗ нумай калаҫатпӑр. Мускавра иртекен курава ман питӗ кайса курас килет, анчах та ман ҫумӑк май ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ Артек лагере кайма хатӗрленетӗп. Халӑхран тухнӑ командирӑн сӑнарне ӳкерме Викӑна 2 кун кирлӗ пулнӑ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӗҫленине те пытармасть хӗрача. Ҫут ҫанталӑк ытамӗнче ларакан Василий Чапаев тем ҫинчен шухӑшлать. Ҫывӑхра тӑшмансем ҫук-ши тесе айккинелле пӑхать. Тӳпе, йывӑҫ-курӑк, кӑвайт ӳкерчӗкре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, ҫут ҫанталӑк илемне туйӑмлӑн кӑтартма Викӑна симӗс тӗсӗн 10 тӗрлӗ сӗмӗ кирлӗ пулнӑ. Ҫакнашкал ҫитӗнӳ хӗрачан ҫемйишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах ашшӗпе амӑшӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗне кирлӗ сӑрӑсемпе, хатӗрсемпе тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ-ҫке. Паллах, питӗ савӑнтӑм. Кӗтмен ҫӗртрен пулса иртрӗ. Малтан вӑл сасӑламалли опросник ярса пачӗ пире. Эпир пӗтӗм ярса патӑмӑр тӑвансене, юлташсене. Сасӑлама ыйтрӑмӑр уншӑн. Ман тем пысӑкӑш, тем хулӑмӑш папка пур, пысӑк коробка пур. Унта папкӑсенче кашни пӗчӗкренпе ӳкерсе пынӑ ӳкерчӗксем упранса пыраҫҫӗ. Музей ӗҫченӗсем Вика валли ятарлӑ экскурси ирттерчӗҫ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗне ытларах Василий Чапаевӑн малтанхи утӑмӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Сохранились сведения, что в детские годы Василий Иванович уже был своего рода лидером. Он любил верховодить своими товарищами, и в различных мероприятиях, занятиях, играх он уже, скорее всего, тоже проявлял свои будущие черты командира. Виктория ӳкерме ятарласа вӗренмен. Апла пулсан та ӗмӗчӗпе чун киленӗҫӗ ӑна Раҫҫей шайӗнчи конкурсра иккӗмӗш вырӑна тухма пулӑшнӑ. Ҫитӗнсен те хӗрача хӑйӗн пурнӑҫне пултарулӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пултарулӑх пархатарлӑ ӗҫ тума пулӑшать. Чӑваш Енре ачасен сӑнӳкерчӗкӗсене сутакан пӗрремӗш ыркӑмӑллӑх куравӗ иртрӗ. Ӑна ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркелерӗ. Унта пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗне ятарлӑ ҫар операцийӗ валли тӗл перекен оборудовани туянма яраҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх ярмӑрккине йӗркелес шухӑш ачасен паттӑрлӑх урокӗнче ҫуралнӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем салтаксене хавхалану сӑмахӗсемпе ҫеҫ мар, укҫа-тенкӗпе те, ӗҫпе те тӗрев кӳресшӗн. Ку енӗпе вӗсене пултарулӑх ӗҫӗсем пулӑшма пултарнине каланӑ вӗсем. Вӑхӑт иртсен ачасен пуҫарӑвӗ пурнӑҫа кӗнӗ. Акӑ оперӑпа балет театрӗнче шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан заведенисенче вӗренекен пултаруллӑ ӳнерҫӗсемпе ҫамрӑк ӑстаҫӑсен чӑн-чӑн ярмӑркки ӗҫлет. Ачасен пуҫарӑвне аслисем ырлани сисӗнет. Вӗсем ӳкерчӗксемпе паллашма ҫеҫ мар, вӗсене туянма та ятарласа килеҫҫӗ. Эпӗ илтӗм картина ман, эп внучкӑпа пӗрле пурӑнап. Вот паян киле ҫитсен ҫак картинӑна внучкӑна подарю. Кунта эп мӗн каласшӑн эпӗ? Пирӗн пурин те пӗрле пулмалла. Ҫӗнтерӳ хӑвӑртрах пултӑр тесе вот вклад тунӑшӑн питӗ лайӑх. Эп савӑнап ҫавӑн пек ҫынсем пуршӑн. Ыркӑмӑллӑх куравне 260 ӗҫ вырнаҫтарнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 2 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ӳкерчӗке туянма йывӑр мар. Телефонри камерӑна ҫутмалла та килӗшекен ӗҫ ҫумӗнчи QR-кода сканерлемелле. Ҫак майпа усӑ курса Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Попов та ырӑ ӗҫ турӗ. Вӑл чи хаклӑ картинӑна туянчӗ. 52 пин тенкӗ тӑракан ӗҫе вӗтӗ шӑрҫаран тӗрлесе хатӗрленӗ. Ку картинкӑра чӑн-чӑн чӑвашлӑх пур. Ҫавӑнпа та вӑл мана питӗ килӗшет. Чӑваш халӑхне эпир юрататпӑр, пӗрле, ҫав пӗрле пулатпӑр. Ялан пирӗн ҫӗнтерӳ пирӗнпе пӗрле пулать. Савӑнатӑп, пирӗн ҫавӑн пек ачасем ҫавӑн пек картинӑсем ӳкерсе пирӗн Украинӑра ҫапӑҫакан хамӑрӑн юлташсене, тӑвансене, хамӑрӑн ачасене, чӑвашсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал ыркӑмӑллӑх ярмӑрккисем ирттересси малашне йӑлана кӗме пултарӗ. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ. Аслисем те, ачасем те пӗр шухӑшлӑ пулни, пӗр-пӗрин пуҫарӑвӗсене хавхалантарни республика тата ҫӗршыв вӑйлӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.